Pura Pemuputan Besakih terletak di sebelah utara Pura Luhur Besakih, tepatnya di belakang Pura Batu Madeg. Dari jalan raya bisa ditempuh dengan berjalan kaki sekitar 10 menit dan menaiki beberapa anak tangga di antara pepohonan yang rindang dengan cuaca pegunungan yang sejuk, menambah aura sakral semakin terasa. Dilihat dari jaba pura, pura ini didominasi dengan wastra berwarna merah. Di utama mandala Pura Pemuputan tidak nampak terlihat adanya bangunan pura yang megah. Hanya ada satu buah bangunan yang dikelilingi dengan kain serba merah. Pura Pemuputan diempon oleh semeton Pande, namun bukan hanya warga Pande yang bisa melaksanakan persembahyangan di sini. Diyakini di Pura Pemuputan ini yang berstana adalah Ida Betara atau Sang Hyang Pasupati dan memiliki kaitan yang kuat dengan Pura Besakih. Indik pelinggih riki ring Pura Pemuputan, kawates Pura Pemuput, kawates sané sira sané duwé karya, saking wénten semeton Pande, saking semeton tiosan nang tangkil niki medek tangkil ring Pura Pemuput. Sané malinggih riki Ida Betara Sang Hyang Pasupati, dan maka kadi semeton Pande riki ring jagat Bali menang nak riki kawates Pemuput Karya. Nanging sané nikang wau, nanging tangkil riki soroh sira dados tangkil ring Pura Pemuput. Tat Betara turun kabeh, Ida taler tedun ngajegin Betara turun kabeh ring Besakih. Termasuk niki Betara Catur Lawa kaitan ring Padma Tiga. Ring petirtan. Nang ring petirtan niki, ring Tumpek Landep, rainin Tumpek Landep, Ida Betara taler petirtan, taler ring purnaman kedasa, Ida Betara taler petirtan niki ring Pura Pemuput. Tan maka Ida Betara ada, semeton muspang Ida Nak Lingsir Nyegara Gunung, wenang taler nangkilang niki Pemuput, usan ring Besakih samian usan Padma Tiga, rauh niki Pemuput Karya. Pura Pemuputan Besakih juga sebagai pura untuk nunas tirta atau air suci pemuput karya, di mana apabila pelaksanaan upacara Ida Betara turun kabeh, Ida Betara Sang Hyang Pasupati juga tedun ke Pura Besakih. Piodalan di Pura Pemuputan jatuh setiap Tumpek Landep dan juga setiap 1 tahun sekali pada Purnama Kedasa.